Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nawq-euq uqmov ngaq-anr bi dawrlar, uvlanr laf, huiqdui dui-eu nawq-euq baoq nae dzaeqdzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nga. Miqyaer ngaq-anr kakhof le gar, ngar or-awr dawqluf-eu ma. Aqyawf-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-euq mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Yeqsur lafkhoer ngaq-euq saflar navma, nuima saflar nawq-anr taef-a naeq ma. Dzaeqdzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nga. Dzaeqdzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, Miqyaer-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf lafkhoer ngar noeqtmq khar za-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Ngaq-anr kakhof-eu jeq hawr-eu, ngaq-euq myavpyawq narmaer Miqyaer lafkhoer jav-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq hawr-eu, ngaq-euq zifduq logur mae. Ngaq-euq tsawrhaq deuq-or, Miqyaer-anr aqmyanluf ghoe-awq. Nawmaf-euq shaqzanq dawqtawvluf aqyawf-anr dzawrnaeq-awq. Aqyawf-aq, aqdui-euq ghoeduq mae. Baoq aer-eu jeq-aq, aqyawf-euq ma laer Miqyaer aer gar, ngar ghawqmya pov yagaq haw-euq ma. Aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq maqtsaevler laer aer gar, ngar yagaq haw-euq ma. Sanqpaq Miqyaer-or, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae kharmr kharshar taq-euq lof-aer, nawr lafsawq bifnaeq-awq. Yeqsur lafkhoer saqlaq navma, nuima saqlaq, nawq-anr taef-a naeq ma. Jeqzaq laer bawlar ngae nar, Miqyaer jawrgar zanqler-awr jawrler, yawqjeq nar khoertav uvlanr sanq ma. Nawq Miqyaer pyeuf-eu nar, jeqzaq laer bawlar ngae nar, Miqyaer jawrgar zanqler-awr jawrler, yawqjeq nar khoertav uvlanr sanq ma. Nawq Miqyaer pyeuf-eu nar, Miqyaer ngaq-anr kakhof le gar, ngar or-awr dawqluf-eu ma. Aqyawf-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-euq mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer Kalizaq deuq-anr bidaef jaqlar mawf mae laer maeqnaeq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr aqdir bidaef jaqlar mawf mae. Shiqshaq jir paw maqaer, saflar paw maqaer, bidaef jaqlar mawf mae. Miqyaer-aq, aqdui guiqlanq saflar paw smrmuiq muiq nar-aq, shiqshaq jir paw khawf smrmuiq bimuiq mawf mae. 3 Yorhaq yawhuiq 1 hawr-eu 2, 3 Yorhaq yawhuiq 1 hawr-eu 2 lafkhoer aer-eu, Gaqyur laer kur-eu tiq ghaq saflar paw maqgar duidui-eu tiq ghaq mae. Teumirnae, yawqjeq navluf lafkhoer guiqlanq baw-awr, yawmuiq jawrshar dovni ngar guiqlanq sharluf ma laer aernaeq-eu mae. Nawr-aq, aqmyanluf yawtsaq yawdawr jeq lafkhoer daef-eu tsawrhaq pyeuf-eu lof-aer, aqyuif aqnyir Kalizaq tiqpav na deuq ngar jawrgar oekeuv-awr, nawr yawtsaq yawdawr jeq-anr arnavni sarjax yif-eu garkawv jamaeq naeqlaf ngae, ngar laqkhaq caer duidui-euq ma. Jan-eu Kalizaq deuq yawtsaq yawdawr lafkhoer daefluf mae laer yagaq-eu navmaqtser, ngar laqkhaq caer-eu jeq nuijeq maqpar jav mir-a. Ngar gaqdui dui-eu cawq-or, nawr-aq, Kalizaq deuq-anr mrnaeq sharnaeq-eu lafkhoer sarjax yif duidui-awr, maqsiq maqmawr khawr-euq Kalizaq deuq-anr keuvni nawr mrnaeq sharnaeq luf mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer Kalizaq deuq-anr guiqlanq saflar paw taef-aer maqngeur. Shiqshaq jir paw khawf smrmuiq bimuiq mawf-eu aqjeq mirnae bimuiq mawf-eu nga. Aqcawq-anr bi cawba-eu gharduq bimuiq mawf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer aqdui-anr bibaw biya le mawf-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 28, yawhuiq 1 yawnyir 28 lafkhoer hawsher. Aqyawf nae bae-euq tsawrhaq yawbae guv-anr Miqyaer heulof-aer dawq ngaeq ghae naeq-awr guiqlanq bif-eu mae. Jeuqle ovle-awq. Nawq-euq zaqdeuq mirtsaq khoertav byanlar-awr, mirtsaq-anr uvlanr luf-ur. Ngaqshaq ngaqder khoeryaq ngar jir khawr-eu bawrtsanq jeqzaq deuq-anr hawq-eu pyav-eu gharduq, ngar nawmaf-anr gar bif-eu ma laer Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, pyurshuir khawr-eu yawshaef khanqsaer guiqlanq yawdzanr nuisar of nuisar ya-eu yawqjeq navluf bifnya-eu ghaq Miqyaer mae. 1 Laqsaqbaq yawhuiq 29 yawnyir 12, yawhuiq 29 yawnyir 12 lafkhoer-eu, pyurshuir myawqganq khawr-eu smrmuiq smrbaw baw-eu jeq dawqtawvluf Miqyaer jawrgar nae dovle-euq taefmae. Miqyaer-aq, aqyawf-euq ghaq khawr-eu aqyawf-euq baoq-anr ghoe-awr yawqjeq navluf-anr uvlanr-eu mae. Miqyaer-aq, uvlanr-eu ghaq khawr-eu bif-eu ghaq khawf pyeuf mae. Teubaqda nae, Kalizaq deuq-or, Saflar paw smrmuiq muiq-eu jeqhuq muiqlar-awq. Saflar paw smrmuiq muiqlar nar, siq shaqjir paw khawf smrmuiq muiqni Miqyaer bifnya mae. Aerkhawf, siq shaqjir paw smrmuiq muiq-eu yawqha gharduq taef-aer maqmuiqni, aqcawq-anr cawba nya-eu tsawrhaq-anr ngaeq-aer, cawba nya-eu tsawrhaq-anr ngaeq-aer Miqyaer guiqlanq parbif nya mae. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae bawle yale-eu mae. Kharmr kharsar kharya yanya-eu maqngeur-a. Miqyaer guiqlanq maqbif nar maqya nya-a. Teubaqda nae Miqyaer-anr bif-eu damq-eu jeq cawcir maqya cir-a. Cawcir cir nar, nawq-euq guiqlanq coeq-ir nya mae. Miqyaer nawq-anr pyurshuir bif-eu bibaw biya le-eu aqjeq mirnae nga laer aernar, Miqyaer gharduq gar mr gar bidamq-eu bi cawba-eu laer, Miqyaer Kalizaq deuq-anr smrmuiq bimuiq lar-euq mae. Miqyaer tsawrhaqzaq tiq ghaq-anr pyurshuir myawqganq bif nar, guiqlanq-anr noeqkeuv-awr, yawqha nae mr-euq gar-anr laqkhaq caer nuikhanr shir-eu tsaq mae. Aqjeq mirnae nuikhanr yashir ta laer aernar, nawr pyurshuir jav-awr aqcawq-anr cawba naeq-awr, aqcawq pyur khoer nae Miqyaer-euq gar mr-awr, aqcawq Miqyaer-anr siqnya lar-awr janlar-eu baqdanae, heugar nuikhanr yashir-awr laqkhaq yacaer taef-a. Aerkhawf, nawr armyavni mrbaw sarya-awr jav-eu khawf, aqcawq-anr maqcawba naeq-eu mirnae, nawq-anr nae dovle-euq jeq nae gar mr-euq tiqjeq maqjav-eu mirnae, nawr laqkhaq caerduq hawr-eu guiqlanq yaduq maqjav-a. Yawf ngaef mae. Teumirnae Miqyaer nawq-anr pyurshuir bif nar, guiqlanq-anr noeqkeuv-awr, yawqha nae mr-euq aqcawq-anr cawba-eu gar laqkhaq caer-awr nuikhanr shir-eu tsaq mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae bif-eu lafsawq mae. Miqyaer nae laqkhaq caer-eu jeq bif of naeq-eu mirnae, yawdaef daef-eu jir maqsaer khawf, aryamq nymr khawf nuikhanr shir-eu tsaq mae. Aqjeq mirnae, yawqha nae mrtaq-euq jav-eu baqdanae laqkhaq caerduq jav-eu mae. Uqduq tanq-eu sanqbof yawhuiq 25 yawnyir 25, yawhuiq 25 yawnyir 25 lafkhoer-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq tiq ghaq nar, saqle yanqle-awr mirtsaq ya'anq jaqgar keuv-eu nar, aqyawf-anr aqyuif aqnyir paejaeq-eu ghaq yazeur khof geuf mae. Anqsanr ghaq pyur maqlof-aer maqyeur khof nya-eu mirnae, Jurbiqliq arkhof-anr keuvni yawsanr ghaq-euq aqlaf-anr yabi jav tawq mae. Jurbiqliq arkhof keuvlar nar, maqyeur khof khawf, yawsanr ghaq anqsanr ghaq-anr yabi khofnaeq-eu mae. Miqyaer-aq, tsawrhaq tiq ghaq or nae mirkhanq tsawrjeuq dawqtawvluf-anr baetaq-awr, mirtsaq tanqkhawr doeni bijawr byan taq-euq mae. Teu uqtaf, yawdaef yadaef-eu aryamq hawr-eu jawrduq jawryar ardanq bae ngae nae laeqhmq taq-awr, toftsaq birtsaq jivtsaq jir taq-euq mae. Teumirnae, mirtsaq khoertav daef-eu tsawrhaqzaq yawqghaq navluf, yawqha kharjawr kharjaq-eu yawqha-euq mirkhanq lafkhoer, yawqha daefnya jawrnya ni, Miqyaer guiqlanq bif-awr mrya dzaq khawf-awr yadawr ni, yawqjeuq yawqca navluf-anr aqyawf guiqlanq bif-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq heu khoertav jav-eu pyurshuir myawqganq-aq, mirtsaq khoertav daefluf ngae tiqkhaeq taef-eu gharduq gardanr coeq-eu taefmae. Aqdui yir jir le ngae pi-awr maqle nya. Daefle ngae tiqjeq maqanr ni naermyanni daefle-euq lof-aer shir ngae khawf tiqjeq-iq maqpi ghae nya. Teumirnae, yawdaef tiqkhaeq daef ngae smrmuiq smrbaw maqbaw khawf, yawdaef daef-eu lafkhoer tiqnan gharduq tiqnan dm-eu ghaq-euq jaq-eu dawr-eu jav nar, maqghaq nya siq lor. Armyavni parloq nya siq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq-euq nuima yawpaef-anr-aq, armyavni dawv-anr khawf pawqcoeq maqcoeq ghoe nya. Tsawrhaqzaq-euq nuikhanr-aq, shirdui-euq maqbaw-a. Armyavni jav khawf, armyavni yawluf maqbaw-a. Jarlif lafkhoer aer-eu, armyavni parjav-euq lawhawr khawf, aqdui-euq zir aqdui maqsiq nya-a. Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, cawshir uqpaef tiqbanq, sanqlawr laer uq tiqsheu laer aer-eu dawq jav-eu mae. Uqpaef tiqbanq nae maqnoeq mir-anr yir jir nya mae. Tov-aer mar-iq, armyavni jav-eu par geufmawf nya siq. Armyavni par jav khawf, nawr shir-awr pi-awr maqle nya gar, aqjeq gardanr coeq nmr. Teumirnae, pyurshuir jav nar, nawr daef ngae nae aqcawq-anr cawba-awq. Miqyaer gar mr taq-awq. Nawr aqcawq-anr cawba-awr Miqyaer gar bimr-euq, nawr pyur aqcawq-anr parnaeq-awr, jeq bigaf-awr, jirjeuq ya-euq gar dur-eu mae. Nawr shir khawf, laqkhaq ya caer mae. Nawq nae mrtaq-eu jeq-anr noeqtmq-awq. Laqkhaq ya caer mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shiqshaq jir paw taef-aer maqngeur-eu saflar paw daefdzaq lar mawf nar, aqjox-aer yajanr ta. Miqyaer-euq dawq ya narhaq geuf mae. Dawqmaeq yawhuiq 4 yawnyir 1 khawr-eu 4, yawhuiq 4 yawnyir 1 khawr-eu 4 lafkhoer hawsher, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr dawqmaeq dawqtsov heulof-aer tsovnaeq-eu mae. Nawq-euq aqpoeq aqbawr deuq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nawmaf-anr bif-eu laer laeqhmq taq-euq mirkhanq-anr nawmaf yajawr lerni, ngaq nae nawmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu zanrdawq khofdawq dawqtawvluf-anr nawmaf narhaq geuf-awq. Ngaq nae nawmaf-anr dawq biftaq-euq gar dawq tiqdawq taef-aer khawf taqdawv lanq, yur khawf taqyur teq laer aernaeq-eu mae. Ngaq nae nawmaf-anr biftaq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq deuq-anr nawmaf narhaq geuf-awq. Sanqpaq Miqyaer nae Peqov gawqjawq-anr mr-euq deuq-anr nawmaf yamawr-euq mae. Khoergar, Baqlar-anr uqduq khartanq-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf saef-eu mae. Aerkhawf, nawmaf lafkhoer nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr sarjax yif-eu tsawrhaq deuq iqnan keuvni daefluf mae. Ngaq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nae ngaq-anr kharbi ngaeq kharbi tmr laf-eu lof-aer, zanrdawq khofdawq dawqtawvluf ngar nawmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq ghaq-eu ma laer Morseq aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Morseq-aq, Miqyaer nae bingaeq bi aer-euq lof-aer aernaeq maeqnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawr uqduq khartanq ngae, zanrdawq khofdawq-euq sanqbof-anr maqngaer ni gui-awq. Uqcif nanghanr maqaer, maqbyaer ni gui-awr, khoergar khar boftaq-euq yawqjeq navluf-anr narhaq geuf-awq. Nawr khoerlof-aer janr nar, kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf lafkhoer guiqlanq keuvle-awr bawle yale taef-a laer, Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Kalizaq deuq-or, nawr tiqkhaeq maqtaq ni Miqyaer-euq Jarlif sanqbof-anr guiluf ma lor. Tiqkhaeq maqtaq ni gui-awr khoergar khar anr-eu lof-aer narhaq geuf-awr, khoer-euq maeqnan daefcaw mrcaw-awq. Miqyaer nawq-anr sheuqghae-eu maeqnan cantae-awq. Nuijeq-anr jeqhuq maqpov ni, Miqyaer-anr jeqhuq pov-awq. Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr hawr-eu, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhuq pov-awq. Nawr pov nar, Miqyaer uvlanr-eu jeq khawf, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq khawf, nawr yanya taef-a. Teu uqtaf, shiqshaq jir paw taf-eu aqdui yageuf yazmq yadzaq paq-aer ghae-eu jeq-anr, Miqyaer tiq ghaq sar-ir tiq ghaq-anr geur-eu lof-aer biflaf naeq taef-a. Miqyaer-aq, Kalizaq deuq-anr saflar paw smrmuiq bimuiq-eu taef-aer maqngeurni, shiqshaq jir paw khawf smrmuiq bimuiq mawf mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqyawf-euq gar mr gar bizmq-eu gharduq bimuiq mawf-eu mae. Maqmuiq maqjaq maqtsaq maqdawr gar mr-eu gharduq bif-eu maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq gharduq gar mr gar bizmq-eu gharduq laer, Miqyaer Kalizaq deuq-anr smrmuiq bimuiq mawf-eu mae. Teubaqda nae, Kalizaq deuq-or, sarjax yif-awr mrya sharya-euq jeq yawqjeq navluf lafkhoer, pyur maqaer, jeqzaq maqaer, arsiq arluv sanqlanq ghawqdar, jaqlaq ghovcaer maqaer, tserbymr tiqbymr Miqyaer-anr yabif khofnaeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, pyur yalar khaeq jav nar, zmqdov khaeq khawf buqtov yawmuiq-aer tov-awr yazmq mae. Miqyaer Kalizaq deuq-anr smrmuiq bimuiq-awr pyur bijav lar-eu-aq, gardanr maqtsoeq-eu yawbyawq yawlur yawcaer bimr-awr, khoer-euq maeqnan bi caw tae-eu bibyawq gha-eu laer bimuiq-eu maqngeur-a. Aqyawf-euq gar mr gar bi cawba-awr, yawqha-euq yawfjir nymrjir yawdaef daef gar bizmq-eu gharduq laer Miqyaer bif-eu mae. Ngaeq-aer bifnya-eu tsawrhaq-anr Miqyaer ngaeq-aer guiqlanq bif mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, smrmuiq smrbaw baw-eu tiq ghaq-euq pyurshuir-anr bi jeqhmq-awr, bi khaw pir-eu zaqkhav tiq ghaq-euq garkawv narhaq sher. Lurkaf yawhuiq 16 yawnyir 2, yawhuiq 16 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, smrmuiq smrbaw khoerghaq aqyawf-euq pyurshuir-anr bi khaw pir-eu ghaq-anr kur-awr aernaeq-eu, Ngar nawq-euq garkawv yagaq-eu maqmuiq nya. Nawq nae myawq jeqhmq-eu jalar sanqbof dawqtawvluf ngar jawrgar yurlaf sher. Aqkar nar, ngar nawq-anr ngaq-euq myawq jeqhmq-eu ghaq maqpar bigeuf nya mae laer aernaeq-eu mae. Khoerngae, myawq jeqhmq-eu ghaq noeqshaq ler-awr, yawqhar yawqha aer-eu, Aqkar nar, ngar aqjox-aer janrpaq maqsiq nya. Ngaq-euq bawleq ngaq-anr aqyawf-euq myawq jeqhmq-eu gar nae taedov naeqlaf-eu nga. Ngar-aq, aqcawq lof-aer mirtsaq-anr duqduq-aer khawf maqmr jaqcoer nya-a. Aqcawq-anr shardzaq shardawr-eu khawf, shafdawr mir-a heubeu laer aer-aer-aer heulof-aer janr ma laer noeqcaev-euq mae. Yawmuiq jeq mr-eu noeqcaev-eu maqngeur-a. Aqcawq-anr myawqdzaq shuirdzaq-eu jeq janr-eu laer noeqcaev-awr heulof-aer aer-eu mae. Aqkar nar, ngar myawq jeqhmq-eu heu-anr maqpar yamr khawf, aqcawq ngaq-anr irkanr khavanr naeqlaf ni, heulof-aer janr ma laer aer-awr, aqyawf-euq bawleq-anr jirjov khardaq-eu bawleq deuq-anr kuruiq-awr, tiq ghaq sair tiq ghaq-anr narhaq-eu mae. Yawbae ghaq-anr, Nawr ngaq-euq bawleq-anr jirjov armyavni dav te laer narhaq ngae, Tser tiq yar keuv daf ma. Tov-aer mar-iq, nawq-euq jalar sanqbof yur-awr, yawkawr-aer nuir-awr, 50 keuv taef-aer bofanr taq-awq laer aernaeq-eu mae. Nyiq ghaq tiq ghaq-anr khawf par narhaq-eu, Nawr jirjov armyavni dav te laer narhaq ngae, Caer tiq her yeur dav ma. Tov-aer mar-iq, nawr khawf yawkawr-aer nuir-awr, nawq-euq jalar sanqbof yur-awr, 80 yeur taef-aer boftaq-awq laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smrmuiq smrbaw aqda tiq ghaq-euq pyurshuir myawqganq jeqhmq-eu ghaq maqshuir maqdawr-eu zaqkhav nuiganr ymq-awr gar mrnya gar yamawr ngae, bawleq jaceuq naeq-eu mae. Mirtsaq-euq shiqshaq jir-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-aq, teulof-aer dur-eu mae. Yawshaef-eu zaqdeuq navmaqtser yawganr ymq nya dzaeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Mirtsaq-euq pyurshuir myawqganq-anr ghoe-awr, aqcawq-anr cawqcawq taf-awq. Khoerlof-aer jan nar, pyurshuir myawqganq khoer byovjir ngae, mqtav mqmaq maqbyav zarzir zif-eu jawrduq lafkhoer nawmaf-anr khageuf laf taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer Kalizaq deuq-anr pyurshuir bif-eu yawhaiq jeq-anr bi zmq-eu gharduq maqngeur-a. Miqyaer gharduq bi zmq-awr, mq khoertav-anr nawq-anr bi khageuf-eu gharduq, gar bimr-eu gharduq laer bif-eu mae. Teubaqda nae Kalizaq deuq-aq, Miqyaer gharduq gar mr-eu gharduq, jawrnan yawqjawr navluf uqduq tanqnymr-anr yurlaf-awr, Miqyaer-anr yadamq naeqlar-eu mae. Tiqnan nae 6 nan lafkhoer mrya-euq pyur 1000-anr tiq baf yurdov taq-euq pyur yur-awr, uqduq tanqnymr-anr yurlaf-awr, Miqyaer-anr yabi anaeq mae. Pyur khoerdeuq nae Miqyaer-euq gar yabi mr-eu mae. Teumirnae, Miqyaer Kalizaq deuq-anr pyurshuir pov-eu lafkhoer guiqlanq bif-eu-aq, aqyawf-euq gar bimr-eu bidamq-eu gharduq laer bif-eu mae. Aqdui yawqghaq nav bidaef lar. Iqnan gaqnar yawduq-aer muiq nga. Miqzaq noeqgeu-awr damqlar mirnae, teunav maqtser miqzaq yadaq mae-eu, aqdui yawqghaq nav nuima mae. Daq mae yawr de, aqnae yawr de. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Iqnan damqtaq-eu zawrdui-aer muiq nga. Miqzaq noeqgeu-awr damqlar mirnae, teunav maqtser miqzaq yadaq mae-eu, aqdui yawqghaq nav nuima